Pasian thuciam mipa ka hi, khat, nih, thum. Pasian thuciam mipa ka hi hi. Kei lamah Topa om hi. Ka langah kuamah dingtang zo ngei lo ding hi. Amen. Wow, khatvei hong zui lai vo. Mi hampha mahmah pa ka hi hi. Aituam angvanna ka ngah den hi. Ka hihna khempeuh ka mavang hi. Mi hampha mahmah pa ka hi hi. Aituam angvanna ka ngah den hi. Ka hihna khempeuh ka mavang hi. I vekpi in khat, nih, thum. Mi hampha mahmah pa ka hi hi. Aituam angvanna ka ngah den hi. Ka hihna khempeuh ka mavang den hi. Mi hampha mahmah pa ka hi hi. Aituam angvanna ka ngah den hi. Ka hihna khempeuh ka mavang den hi. Mi hampha mahmah pa ka hi hi. Aituam angvanna ka ngah den hi. Ka hihna khempeuh ka mavang den hi. Amen. Wow. Topa Pasian hoihna in nang le na khang hong sulzuih ta hen. I vekpi in khat, nih, thum. Shalom. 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 Khut beng ziahziah in a nopna hong pia Topa pahtawina pia ziahziah ni. Hallelujah, praise Him. Mimal khat sim Topa in hopih ciat ta hen. Tukum pen hih theihna zahval, mihing hih theihna zahval, Pasian hih theihna zahzah i ngah ding kum hi a, hanciam ding hi lo. Tukum pen dawh cih taka dawh ding kum hi. Hallelujah. Tukum pen 2025 hi a, 2025 khempeuh gawm leng kua hi a, kua cih pen dawh ding, thupha dawh kum hi. Dawh cih tak dawh ding hi teh. Den Sia Sen in ah hong pulak mah bangin zing ciang i biakinn maban zom ding hi hang. A nunglam pen ding leng kimu thei lo. Ahih manin ah a mu thei dingah bawl ding hi hang. Hallelujah. Hallelujah. Tua takteh kituam seh lo hi hang ci-a den Sia Sen in hong zaksak pen ka bil ah khum mai ve. Kituam seh lo, kituam zot lo. Tun biakinn, Topa adin a biakinnpi i lam, hih biakinn sungah i kuan pen tuni zani ciangah ni 16 teng tai ve. Pasian in i dawh hun ding ni 16 hong pia khin ta. Hallelujah. Zing a thai hong pia lailai ding ahih manin ah, i maban limtakin ah zom ding cih thu den ah i kizaksaksate kipulak nuam hang. Tua khit takteh ken zong kong behlap nop, hua tengah sumpi om in ah, hih tengah sumpi khonna om in ah, kong bang, nipi ciang hih tengah zong khat om in cin. Sumpi pen biakinn i lut lian leh khia ding hi hang. Leitungah Israelte pen a pil pen, a siam pen, tua khit takteh a kilangdo zo lote uh ahi. Kilangdo thei ngiat lo. Hua lamah galte in ah a innsung tawngah a vaihawm nangawn uh Pasian in Israelte kiang gen simmawk ahi ve. Tua zah a tuni ciang dong leitungah Israelte a khantohna uh thusim khat pen Pasian thupi taka ngaihsun uh hi ci. Bang ai ta? Ia, Pasian sangah thupi zaw bangmah koih lo uh hi. Gupna a ngah, a ngah loh pen koih phot ni. Pasian pen nambat khat a koih ngiat uh hi. Tua hi takteh tuna Israel gamah va pai lehang, a biakinnte vua i va paiteh bang mu ding hiam cih leh, biakinn sung a lut phet vua amau sumpi khia masa lo a thu ngen ngam ngiat lo. Pasian pia masa lo a la zong sa ngam lo. Pasian lui masa lo a amau ading peuhmah a sem ngam het lo te uh ahi hi. Tua ahih manin ah nidanga i tat dan ahi lo khat i tat ciang nuammawh sa lo ding i hih manin Pasian hehpihna i phat hi. Halleluiah. Pasian i piak ding amah masak takin ah pia ding hang a, tua khit ciangin Pasian i kiho pen Israelte i thusim khat ahi hi cih kipulak nuam suak hi hang. Hih tengah songbook tungah a kitente an palte hi a, Pasian i hong piak ding tawhtangte i zekna hi. Tua lo hua tengah kigoih tiuteu in cin, tua lo a kitung khempeuh khaici i tuhnate hi a, vaimim in a ci nei, pumpawng in ci nei hi taleh, ci nei lo khempeuh na upna sungah ci kibawl thei hi. Halleluiah. Halleluiah. Saikel in ci nei lo hi, nang saikel ci na bawl kul hi. Inn in ci nei lo hi, nang inn ci na bawl kul hi. Na upna le na khaici gawm inla, Pasian nasep lamdangte dawntuah ding hi hang. Thu nihna ah, Pasian kammal na zak ciangin hopihna i cih pen, tunin Topan kei hong hopih ding hi. Pasian in kei tungah bang hong gen thak ding hiam? Tuni-in ah ka kal thak bang suan ding ka hiam ci-a, sun a zan a a ngaite le a lunggulh le dangtakte peuhmah Pasian in ngah loh nei loin ciahsak ngei lo hi. Ngah nei hamtang a ciahsak hi. Topa kiang pan thu khat na zak ciangin na sungah na upna hong lawng kha ding hi. Hih pen kei a ding hi ei ci-a na kipsak lianliante, na kipsakna ah va delh phei vingveng a na na khiat ding nakpi takin ah thupi hi. Pasian mai-ah nate hong thawl lo a, lamkal ah a mawk kiat loh nadingin itna tawh a kihawm sawn hi hang. Halleluiah. Halleluiah. Mimal khat sim Topan hopih ciat ta hen. Tua hi leh tuni a dingin ah Pasian kammal hong hawm sawn pak ning. Tuni a i gen ding thu pen tha kipiakna hi lo. Na kalsuan ding zia, innsang pen dong na kahtoh nading zia, bank sunga om sumte koici zatkhiat theih ding cihte i tel ding zia, kha gam sungah ei tawh kisai khempeuh koi banga lakhia theih ding cih pen a vekpi in gen man kei taleng, tuni i kal i khesik ding ziate kikum ding hi hang. Kha Siangtho in mimal khat sim hong hopih ciat ta hen. Tua hi leh mi siangthote in ah Pasian kammal dangtakna le lawp mahmahna tawh i vekin ah simkhawm ziahziah ni. Khat, nih, thum. Jesu in hih thu a gen khit ciangin mihon lak panin numei khat hong paukhia a, "Nang hong pai numei, a nawi na teep numei, mi hampha mahmah ahi hi," a ci hi. Nang hong pai numei, a nawi na teep khak numei, mi hampha mahmah ahi hi, a ci hi. I simkhiat kammal zangin Topan mimal khat sim hong hopih ciat ta hen. I vekpi in i ngaihsutna i gawm tuah ding thu khat pen bang a hiam cih leh, hih thulu pen na ngaihsutna sung vua na na laihsak leuteh ut kei. Mi hampha mahmah na hi hi, cih thu. Bang ai ta i thulu pen? Bang ai ta? Ya. Hong at pak ning ei. Mi hampha mahmah na hi hi. Ok. Mi hampha mahmah, bang ai ta? Mi hampha mahmah ka hi hi, ci dih ni. Khat, nih, thum. Mi hampha mahmah ka hi hi. Mi hampha mahmah ka hi hi. Mi hampha mahmah ka hi hi. Dena i sim Lai Siangtho in ah, na nawi, a nawi na teep numei, nang hong pai numei, hampha mahmah hi. Jesu in a nawi teep a, Jesu a pai pen kua ai ta? Mary hi. Bang hangah Mary mi hampha suak hiam cih leh, Jesu tawh a kisai kha, ahih kei leh Jesu tawh a kisai dinga teelna a ngah khak, ahih kei leh Jesu i mun lak nadinga a tuama tenkhiatna a ngahkhak pen a hamphat mahmahna ahi hi. Tunin mi siangtho khempeuh in Jesu tawh a kisai thei dingin, Jesu tawh a kisai kha dingin, Jesu i kilahkhiat nadinga teeltuamna i ngahkhak sang leitungah a hamphathuai zaw om lo hi. Simzawh loh sum le pai i neih sang, simzawh loh ngun le kham i neih sang, tuate khempeuh a neipa Jesu tawh kisai kha i hih pen hamphathuai zaw hi. Halleluiah. Halleluiah. Tua ahih manin ah a neipa tawh kitheikhol lo a, a neipa tawh kisai kha lopi a, a neipa i neihsa a kem khate sanga leitungah mi lungkham zaw kuamah om lo hi. Pasian tawh kimu lo, Pasian tawh kitel kha lopi a, Pasian i neihsate, a na kem khate, a nuntakna sung uah lungmuang, lungdam lua, lungnuam lua a ci mi i zong dinga tampi tak mu lo ding hi. Tua ahih manin Paunak a lian 10 a neu 22na ah Topa thupha in a mite hausak a, lungkhamna tawh kithuah khawm lo hi. Pasian tawh kisai kha a, tua Pasian i thupha ngah kha a zek kha mite thupha ngah mi hi a, tuate lungkham ngei lo uh hi. A cihnopna pen mi hampha i cihte kuate hiam? Mi hampha i cih kuate hiam? Jesu tawh a kisai kha dinga teelna a ngah mite ahihna phawk ding hi. Tulaitakin America kumpipa Trump i ta ahih keh a tute nangawn, a pau thei nai lo a tute nangawn leitung bupin hampha sa hi. Tuate leitung bup a pai nadingin visa va apply ding hileh ngah loh hun nei lo ding hi. Bang hiam cihleh a pu pen kumpi hi mawk hi. A pa pen kumpi hi. Tua ahih manin ah a paina khempeuh uah maipha ngah ding uh a, a hihna khempeuh uah lam kihonsak ding a, amau pen ki-aituam bawl den ding ahi hi. A hangin amau hang hi loin a pa uh ahih keh a pu uh kumpipa tawh a kisai khak man ahi. Jesu tawh na kisai khakna sangin leitungah hamphathuai zaw a dang om lo hi. Tua thu tuni hun tom khat kikum ding hi hang. Hampha i cih bang ahi hiam? Hampha i cih pen a hihna khempeuh ah a mavang dente hi. Hampha i cih pen ngah zawh loh ding, neih zawh loh ding, theih zawh loh dingte ngah a, nei a, a thei kha mite mi hampha kici hi. Aituam angvanna a ngah den. Mite tawh kibangin omkhawm taleh aituam a angvanna a ngah dente mi hampha kici hi. Tua ahih manin ah bang hanga Mary pen mi hampha mahmah ahi hi kici ahi hiam? Jesu in ama nawi tep kha hi. Jesu in ah ama gil sungah mun la kha hi. Jesu tawh kisai khak mana mi hampha mahmah a suah mah bangin tuni thu-um mite in ah na hamphat mahmah lam na tel ding thupi hi. Laphuakpa in ah, Mary, did you know? Mary aw, na thei kha hiam? Na nawi a teppa pen a sawt lo a tuipi tungah lam pai ding pa ahih lam na thei kha hiam? Na gil sungah a ompa pen misite a phong ding pa ahih lam na thei kha hiam? Na ang a pua a, na nungah na puak zel tua naupangpa pen mittaw khebaite lam a paisak thei ding pa ahih lam na thei kha hiam? La kiphuak hi. Mary i dot mah bangin tu nang le nang zong kidong ding hi teh. Na sunga a ompa Jesu pen, nang tawh a kisai kha Jesu pen Na mai-a dingin na khempeuh hong sepsak ding pa i lam na thei kha hiam? Hih Mary kidong thu pen ei le ei i kidot ding ahi. Nisimin kidong in, na thanem simin kidong in, na thawh simin kidong in, na lup ding ciang zong kidong in, sunin kidong in. Mary a kidot bangin nang zong kidong in. Na thei kha hiam? Nang tawh a kisai dinga hong teelpa pen misite a phong thei pa hi. Na ip sungah, na sumbawm sungah, na zat ding sum om nawn loh ciang kidong in. Nang tawh a kisai dinga hong teel Jesu pen neih loh a nei lo mihau mahmah pa i lam na thei kha hiam ci-in. Na kim na pam ah lungkhamna, dipkuatna, patauhna na tuah ciang kidong in. Nang tawh a omkhawmpa sangin leitungah a muanhuai zaw a om loh lam na thei kha hiam ci-in kidong in. Mi siangthote in ah i kidot ding thu pen, Mary, did you know? Nang zong kidong ding hi teh. Bang hanga Mary mi hampha suak hiam? Teeltuamna a ngah man hi. Eite zong bang hanga mi hamphate kihi mawk hiam? Teeltuamna i ngah man ahih lam phawk ding hi teh. Teeltuamna ka ngah manin kei pen mi hampha mahmah ka hi hi ci-in nisimin ah kipulak in. Mite in nang hong teel, hong teel loh tua tung kinga ngei ken. Khuahun in nang lamah hong pan, hong pan loh tung kinga ngei ken. Pasian le van le lei a bawl Topa in nang hong teel lam mangngilh lo ding hi teh. Halleluiah. Paul in ah hih bangin lai at hi. Paul laikhakte ka simsim a, nakpi takin a gen khempeuh ka telzawh khit nai lo hangin nidang sangin ka telzaw hi. Pasian in a nasem dingin kei hong teel a, ama thu a gen dingin kei hong muang hi, ci mawk ahi ve. Tua ahih manin Paul pen vai dangdang le a kim a pam a radio, internet, news cihte tawh buai lo. Pasian in amah a piak a sep ding pen tawh buai. Halleluiah. Tua dingin Topan kei hong muang hi, hih a dingin Topan kei hong teel hi ci limtaka a telna in ah Paul mavang daupai lawhcingsak hi. Nang zong bang hanga hampha na hiam? Teeltuamna na ngah manin na hamphat lam phawk ding hi teh. Na inn sunga a kimu thei nate pen na hamphatna hi masa lo hi. Na hamphatna i a zungpi taktak pen Jesu adinga teeltuamna na ngah lam phawk ding hi teh. Halleluiah. Ute naute, Trump i tate zi a pai nadingin sumbawm a mangngilh hangin bangmah lei kha lo ding cih pen hi thei lo. A hamphatna uh pen sumbawm hi ta hi. Tun kei Kawlpi paisukin, Kawlpi dungsuk a om sai khatah va lut ding. Puan hoih khat lei nuam, ahi zong ka sumbawm pua lo ka hih ciang, tua puan ngah lo ding cih pen kei a ding om lo hi. Bang hiam cih leh amau limtakin kei hong tel uh hi. Tua ahih manin ah sumbawm ka mangngilh ni, sum ka puak loh ni nangawnin ken tua ka puan deih inn tun thei ding hi. Bang hang hiam cih leh tua i saibuk a hong pai pen Sia Mung hi ci-a man thei uh hi. Tua pen ka hamphatna hi. Ka hamphatna pen ka sumbawm a sum a dim hi lo hi. Mite muan ding khat a Topan ei hong laptoh pen i hamphatna hi. Halleluiah. I inn sunga omte hi nai lo hi. Pasian in leitung mite mai-ah aituamah hong angvan dingah nang hong teel limlim pen na hamphatna hi. Topan mimal khat sim a thakin hopih ciat ta hen. I vekin a simkhawm ni. Note in kei na hong teel kei uh a, ahi zongin keimah in note ka hong teel a, note va pai-in a kimang tawntung ding gah a gah dingin ka hong seh hi. Tua ahih manin keima min suangin Pa kiangah na nget khempeuh uh hong pia ding hi. Mimal khat sim Topa'n hopih ciat ta hen. Bang ahi hiam i hamphatna? Bang hanga hampha i hiam? Gah, a gah tawntung dingin. Tunung nipi Kha Siangtho in ah a ci thei, a nuamsa dingte pianzia hong gen hi. Den ni tengah kong kahtoh lian leh phat thu hong gen leuleu hi. Tu-in ah hih tengah gah tawntung ding a cih ciang, nasepna khat peuhpeuh lawhcing paisuak lecin, mavang paisuak lecin, na khualzinna khempeuh na dau paisuak henla, na vanzuak khempeuh khawng paisuak den lecin, zawng ding na hi a, hau ding na hi a, beidong ding na hi a, ci thei ding na hi a, ci thei ding hi teh. A gah paisuak dingin ei hong kitel hi. A kiam ngei lo dingin, a kia ngei lo dingin, a khangto paisuak dingin. Halleluiah. Tua pen i hamphatna hi. A gah kidawk nai kei ta leh tua ding level ah ei hong kitel limlim pen hamphatna pi ahi hi. A nihna ah na thungetna khempeuh a ngah dinga hong kitel hi. Thu na ngetna hi loh man hi bek a, na kam ka peuh lecin nang a dingin van kongte kihong ziahziah den ding hi. Tua dingin Jesu nang hong seh ta hi. Halleluiah. Tua ahih manin ah i hihna phawk ding hi hang. Kei pen a gah tawntung ding, a mavang den ding, a daupai den dinga kei hong kitel hi. Ka thungetna a ngah den dinga hong kitel hi. Tua thu a theite cikmah hunin thunget thadah ngei lo ding. Na thunget, Pasian in na thunget khempeuh hong pia ding hi. Elijah in tua thu tel luai cianga kumpipa kiangah za o ci. Kei kam pan ka gen kik masiah van dai tui ahi a, guah ahi zongin mal khat zong zu lo ding hi. Ahab kumpipa in ah guah le khuahun khawng nang kong khak cinna hi lopi ci kha ding ahi. Ahi zong Lai Siangtho in bel tua ciamteh lo hi ve, bang hiam cih leh ciamteh tak lo. Ci kha ding ahi ve. Tua kawmkawm mah in Pasian in vante hubit mawk a, guahte hubit ziau a, Elijah in ah guah zu kik in a cih cianga guah hong zu kik pan pen kum 3 le kha 6 sawt hi ci. Tuni mi siangthote in ah i sih ciang vantung tung ding, tua ciang bek tawh khawl lo ding. Na hamphatna a sun a zan a ngaihsunsun ding. Na hamsiatna ngaihsunsun lo ding. Na hamphatna a sun a zan a ngaihsun ding. Tua hileh na thutheihna pen hong khang ding. Koi lamah Pasian hih theihna hong khang ding. Halleluiah. Halleluiah. Moses in ah Pasian sanga Pharaoh kihta zaw mawk hi. Bang hang hiam cih leh Pharaoh pilna kum 40 sin ahih cianga Pasian i pilna pen aman thei ngei lo. Pasian i vangliatna thei ngei lo. Pasian i hih theihna pen za a za thei lo. Pharaoh kumpipa a tel zah a Pasian tel lo. Tua hi takteh Topa Pasian in na khut ah bang om a ci. Ciangkhut khia o ci, khia. Gul suak. A gul lau a tai. Pai inla a mei pan man o ci. A man leuleu leh ciangkhut suak. Tun pai in a cih leh, Topa kei ka pau awk e, paulap om lai. Bang hang? Pasian a theih, a hih theihna a telna tawm lua. Pharaoh thu a theihna tam lua. Na khut zep ci leuleu. A zep leh thakhat ah a khut phak lian. Lakhia ci a lakhia leh a khut pen kang dikdek hi ci. Phak lian. Moses lau lua, tong lo hi ci. Lau lua. Ui, a si nai lopi ci maw, ci a lau lua. Pasian in zep kik o ci, zep kik. Tun en o a cih leh a ngei bang. Tun pai o. Pau vet nawn lo in ah Faro tawh kimu dingin pai. Bang hang? Moses in ah Faro i pilna a theihna pen Pasian a theihna sanga a tamzawk manin Pasian thu ah paulap a zong den na hi hi. Tua a kipanin Moses in ah Pasian i hih theihna, Pasian i ompihna, Pasian vangliatnate nak teltoh tektek ahih ciang Moses in ah leitung bup ah a it pen, a kihtak pen dingin Pasian hong nei ta hi. Halleluiah. Ute naute, na hamphatna bekbek ngaihsun in. Nang na ngaihsut sima, na hamphat lohna pen na hamphatna sanga na tel tamzaw ahih cianga na lungdam ngei lo hi. Na lungdam ngei lo ahih manin na lungdam lohna tamzaw den hi. A tamzawte nangman khangsak hi teh. Tua in ah Pasian mai-ah na ngah ding zah hong kipiate tawm thei lo, dawh thei lo na hi hi. Tuni na hamphatna ngaihsunsun in. Na hoihna Jesu hangate ngaihsunsun in. Hih pen thupi hi. Na thunget khempeuh a ngah dingah nang hong kitel hi. Gah a tawntungah a gah ding nang kitel hi. Tua hi leh mi siangthote in tuni i hamphatna bang hang, bang hanga eite hong kihamphatsak hiam? Teltuamna i ngah man hi ci awk ding hi hang. Amen. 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 Bang dingin hong kitel hiam? Tuni thu tom khat en khawm leng uh ding. I vekin a ging ziazian khat vei sim khawm ni. Ama mai-ah Topan mimal khat sim hong hopih ciat ta hen. Halleluiah. Bang dinga eite hong kitel hiam cih leh ama mi ahi dingin. Ci pak sin vua le? Ia. Ama mi ahi dingin, amah tawh a kisai dingin, ama tavuan lak dinga eite Pasian in hong telte i hih manin ah, hih thu mangngilh ngei peuhmah ken. I vekin ah nambat thumna sim, i tengah bang khat sang ning ei. Khat, nih, thum. Topa pen Pasian ahihna thei un. Eite hong bawlpa amah hi a, eite in ama a i hi hi. Eite in ama mi i hi a, ama gankhahna sungah a tuute i hi hi. Mimal khat sim, Topa'n hopih ciat ta hen. Ei pen Pasian a i hi a, ama mi i hi hi. Ama gankhahna sungah a om a tuute i hi hi. Hih tengah bang Lai Siangtho in ah bang thu eite hong hilh nuam a hiam cih leh, nang le kei pen Pasian mi i hihna i tel nadingin gan neipa in ah ama a ahi a gannote tungah tavuan a cizia hong lak hi. Gam sungah pai lehang gamvok hon khat om a, ei tawh kinai thei penin ngal ci-in i pu i pate'n min na phuak hi. A taktak gamvok hi. Amau a nei om lo a, a nei om lo ahih manin ah huang kuaman bawlsak lo hi. Amau le amau kinei bek ahih manin an zongin a pusuah kawmin gamvakte in ah thau tawh kap a, a khel kitanin, a khel kai in ah na ei, na ei ci-in ah awngin a kap kawmin tai a, a sul kizui-in kithat mawk hi. A kimuh kei leh zong A liam mapi tawh zan bangzah hiam aw ihmu mawk a, an zong zo nawn loin gimpi in ah gimin kuaman an puak lo hi. Nuntak nang a zon nangun a hanciamna sung vuah sihna in amaute umcih den hi. A angvan ding om lo, tavuan a la ding om lo, a dal ding om lo hi. Ahi zongin ah inn ah a kikhawi i gannote a nei om ahih manin a neite in ah gawl limtakin bawlsak a, tua ganno pen kua mahmah in saili tawh zong kap thei lo hi. Kap khuan om lo hi. A kap theih loh nadingin inntekte in limtakin kem hi. A gilkial ciangin an pia uh a, kimawlmawl ahih manin amah le amah kimawl a, a khut a khe a heh leh zong amah le amah kibawl loin a nei inntekte in siavuan sapsakin siavuante in bawl hi. A kinei innhuang sunga gannote a neite in a nek a dawn a cidamna le a maban ding khempeuh tavuan la hi. A nei a om lo gam sunga om gamvokte kuamah in tavuan la lo hi. Hih Lai Siangtho sungah eite ama mi dingin hong teel Topa Pasian in a cih ciang, Pasian in na pumpi, na lungsim, na kha, na nuntakna sungah na pil nang, na annek, na tuidawn, na silh, na ten ding nangawn tavuan keima ahi a ci nuam ahi hi. Halleluiah. Tua ahih manin tuni lungngai ding hi hang. Na hamphatna sim den in. Na hamphatna sim den ding hi. Nuntak hun pen tom lua mahmah ahih manin, tua a tom mahmah hun pen hehna tawh beisak ken. Na lungdamnate uh hehna adingin hawm kei un. Nuntak hun tom lua hi. Khatvei nupa khat ki-it mahmah uh a, kitengin limtakin ah inn hong tuan uh hi. Hanciam mahmah uh a, hong khangto uh hi. Ni khat a lawmnu in ah a lawmpa kiangah, "U aw, i nu," ama pianna a nu, a lawmpa dih a sungnu, "i nu gim lua ci ahih manin ah, i nu kiangah va pai pak ning in ah, tuzan bekbek va tam ning maw? In, i mawtaw tawh nong kha man tam? I nute inn lam a pai mawtaw pen ni khat khat vei bek pai in ah, tua pen, tua zui leng zong zekai mahmah ding ahih manin ah nong kha to tam?" ci-in ah genkhol hi. A lawmpan dawng lo hi. Zingsang khuangvak a, a lawmnu in ah a lawmpa nek ding teng a bawl khit tak ciangin mang kithawithawi hi. "U aw, tun guah hong zuzu ven. Hih pi na pai leng, bus ka va delh zongin ah lamkal ah kawt ding ing a, hun tung hak mahmah lai ding ka hih ciang, mawtaw tawh nong kha zo tam?" ci hi. Tua leh a lawmpa in ah, dawng vet lo hi. A lawmnu hong kithawi samsam in ah, bang bai zongin ah a cih leh a lawmpan, "Zanin puanlum khat lei thuah hi lo nei ah," ci mawk hi. Tua pen ei tengin i theih lo a, a lawmnu in thei hi ci. "Zanin puanlum khat lei thuah hi lo nei ah." A lawmnu in thei ta. Aw, na lungsim hong nuamsak lo pen tua hi ve maw, ci. "U aw, tua hi leh nang zong manlah na hih ciangin kei i nu kiangah maban zom dingin ah va pai ning e le aw," ci-in ah amah pen a puan teng hong kithawi in ah tua guah zu nuai-ah pai hi ci. Lawmpan kha lo. A lawmnu pai. A sun cianga taden hong kigen hi ci. Tuni-a line bus pen a paina lei tung panin kia a, guah tam lua ahih manin tui khangin a lei kitanin a bus zong tui sungah tuak suksuak in ah, tua bus tungah om mi khempeuh si in ah i gam in dahna kituak kha hi cih news a simkhak ciangin nak dah lua in a lawmpa pen a lungsim nakpi takin patau a, manlang takin ah amah zong inn pan hong pusuakin tua lei kitanna ah va pai hi. Mi tampi tak na na ding ta a, amau innkuan ciat a luang kipham in ah kizongin kikap ngeingai hi. Amah zong a lawmnu tua tengah pa hi mawk ahih ciang pai in ah khua phawk lo liang hi ci. Aw, tuni guah a zuk lam ka theih gige khalel peuhmah leng a bang a cih le hi ci bik buk mawk peuhmah ka le. Tua puan lumlel tak khat tawh banga ko innkuan i nopna kheng peuhmah ka kha peuhmah leng ka lawmnu tua tengah tua ci lo dinga, guah zu thuak lai-ah khua dam mahmah dinga, ling keuhkeuh dinga, a bus tung panah a kiat mah in zong a kawt khin ta dinga, ka u ka kiang om le maw ci ngel ding hi ven a, kei pen a koi tengah mangthang ka hiah le ci-in ah nakpi takin a lungsim kitok nawi a, tua KCE-te kiangah pai-in puanlum a eng pian khat a silh, niksan khat a teng, tua khat a om hiam, tua pen ka lawmnu hi ci-in kan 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 a, mu lo hi. A kimu thei hi teng hi in ah, a dang teng bel tu-in a tai suak hi ta mah hi. Bangbang hi zongin ah na khempeuh piang khin ta ahih ciang kuamah kimawhsak kei unla, leibawlte zong mawhsak kei ni. Ei a cian lai teng beek in ah ei le ei kihehnem ni cih tawh a hun uh kivengsak ahih manin dah lua mahmah in ah khuaphawk lo kawmkawm mah in inn lam hong ciah hi. Inn a tun tak ciangin kongte honsa in na om a, lamdang sa in kei lungkham a mangbang pen ka om loh kal a guta na lut lailai maw ci-in ah inn sungah lut saisai leh a lawmnu in ah dial khat tawh na na dawn hi. Dial tawh na dawn in ah a lawmpa hong lut lian ciangin a lukawt khempeuh hong nulsak a, a lawmpa in ah, nuai, hih pen a khai ta zen ven cin maw ci-in ah lau le lungdam thuah, a thuah kawmin, nang kua na hiam a cih leh, aw u aw, kei na zi ka hi ve le. Bang na cih leh nang kei hong thei lo na hiam? Hong mangngilh baih si cia le u, ci. Tua tak ciangin a lawmpa in ah a dawn ding dan thei loin, hih pen a taktak mah hiam, a taktak lo hiam ci-in ah a lawmnu a lawn ma-in a bil deihtak a sik hi ci. A sik leh a mang hi lo, ka mang hi lo, ka taktak mah hi ci. A lawmnu a lawn phei leh zong lawng thei ahih ciangin hih pen sikha hi lo hi ci. Tua hi leh nang a koici leh, na koici leh koici na hia a cih leh, u aw, kei tuni ka pusuah ding ciangin na lungsim le na maipuak ka et ciang kei hangin na lunggim mahmahna ka ngaihsun a, nang hong taipin lo, nang hong dong lo in ah, hih mah puanlum khat nei nang hong leisak hi napi cin, ken zi ka pai lai-a hoih ka sak puanlum khat na na lei beh kha ka hih cianga, tua ka lei beh khak in ah na lungsim nuamsak lo cih ka ngaihsut teh, ka vai, i nu kiang ka pai ding kawmin ka lungnuam lo lua ahih manin ah, hih pen ko ka u i lungnop loh nangin kei om kei ning. Kei ama lungnop loh nadinga hih tenga a om hi lo hing, a van gik a puakpih ding hing cih ka lungsim a om ahih manin ah, kei zong tua puanlum a khek kik dingin va pai ing ci. Ka leinate kiang puanlum khek a ka va pai kalin, laika in ah hong na taisan khin ahih manin tuni ka lai mawtaw pen lap nawn lo ka hih ciang hong ciah in ah, an a na huan hing u aw, ci hi ci. Nidang ciangin puan ka lei a, phimbil khat ka lei ding zongin nang hong kuppih masa loin lei nawn kei, lei nawn peuhmah kei ning, hong maisak in maw ci-in ah a u kiangah gen mawk hi ci. Tua ciangin a lawmpa in ah a cih nang thei nawn lo in ah, a lawmnu kawi cihtak kawi in, lawm aw, Tua phimbil le puanlumte ci kei ni, mawtaw nangawn na deih hun hunin lei le lilla zong i dong nawn dah o, ci hi ci. Amau innkuan i nopna puanlum khat tawh a khek ding innkuante i bat loh nadingin Pasian in eite mi hampha mahmah hong koih ahih manin na hamphatnate ngaihsun zaw in. Topa in nang hong aituam bawlnate ngaihsun in. Thu nengneng khanga na lungkim lohna tawh na hun hoih tampi takte beisak ken. Topa in nang hong it hi. Ama mi dingin eite hong teel hi. A nihna ah bang dingin hong teel hiam? Amah tawh a kikhawl dingin hong teel hi. I vekin simkhawm ni. Jesu in kei tawh a kikhawl dingin note ka hong teel hi. Thu a hilh dingin zong ka hong sawl ding a. Topa in hopih ciat ta hen. Halleluiah. Ute naute, bang hanga eite mi hampha kisuak, bang dinga eite Topa in hong teel hiam? Amah tawh a kikhawl dinga hong teelte hiam? Tuni na hunte kua tawh na zangkhawm hiam? Kua tawh na hunte bei ta hiam? Na sum na paite uh kua tawh zatkhopin bei pen hiam? Jesu in ah amah tawh a kikhawl dinga eite hong teel hi. Tu laitakin ah America kumpipa in ah phone hong set henla, nang tawh kha nih sung kithuah khawm ni, nang tawh ka hun hong pia ning hong ci leh, kamsia si nge a ci kua om mawk ding hiam? Kumpipa tawh minute khat a kimu nuam leitungah mi tawmsan lo hi. Kumpite kumpipa Jesu in amah mahmah in nang kiangah hong kun hi. Kei tawh kikhawl ni, tua dingin ken nang teel ing hong ci hi. Na hun a tamzaw kua tawh kikholhpih na hiam? Hih pen na hamphatna na kipsak ding thupi hi. Topa in hong hopih ciat ta hen. Halleluiah. Halleluiah. Amah tawh kikhawl lecin bang sem thei ding na hiam? Thu zong na hilh ding uh hi ci. A nuai-a na sim lai leucin dawi na hawlkhia ding vua ci hi. Cina na damsak ding uh a, na lamdang na lak ding uh hi ci hi. Dawi hawlkhiat nang, cina dam nang, na lamdang bawl nang, minthan nang a kici khempeuh koi-ah kisel hiam cih leh amah tawh na kikholhna sungah kisel hi. Ahi zong leitung mite in ah minthan nang kizong zaw a, vangliatna i ngah nang a tuamin kizong, dawi i hawl zawh nang, thuneihna i ngah nadingin a tuamin kizong a, tuate hong phulkhiat nang a nak amah tawh hun i lakhawm kei hi. Amah tawh hun lakhawm ngei lo i hih manin vangliatna khat i ngah ciang kiphasak pah hang a, amah tawh kithuah khawm lopi-in amah i hih theihna khat i zek khak tak ciangin kiliansak kha hi hang. Tua ahih manin mi siangthote in ah i Pa tawh kikhawl limlim in, kikhawl limlim in. Kumpipa tapa tawh a kiteng ding nungaknu in ah, u aw, ken bel na kumpi hihna khawng, tua khit takteh na minthanna, na neihna lam khawng deih keng, kei ka deih nang bek hi, cih gaugau thei nang om lo hi. Kumpipa tapa le kumpipa tapa hihna kikhen thei lo a, kumpipa tapa le kumpipa tapa i luah ding gamte kikhen thei lo hi. A tapa a tenpih le a tapa tawh kisai khempeuh ama ading hi a, lungsim maan a neih ding a thupi ahi hi. Halleluiah. Jesu na neih nak leh Jesu tawh kisai khempeuh nang zek ding ahi hi. Jesu a ken nang bek hong it ing, a dangte it keng cih pen Topa tawh kithuah ngei lo, a gal pana a ente i kampau hi bek a. Jesu tawh kithuahthuahte in Jesu i neih le lamte ah zong buai lo uh a, tua Jesu a tel semsemna in ah Jesu i neihsate zek semsem thei uh hi zaw hi. Mimal khat sim Topa'n hopih ciat ta hen. Kei tawh na kikhawl ding uh a, thu zong na hilh ding uh hi, ci hi. Amah tawh kikhawl masa loin thu i hilh theih leh zong i kiat kik nang kam kigen thei a, i tolh kik nadingin kal kisuan thei. A thupi pen bang ahi hiam? Amah tawh kithuah ding ahi hi. Halleluiah. Halleluiah. Topa'n mimal khat sim hong hopih ciat ta hen. Tuni i hamphat mahmahna pen amah tawh kikhawl dinga teelna i ngah pen hi. Gen phapha hang. Nang midangte sang na hamphat zawkna pen Jesu tawh a kikhawl dinga hong kiteel hi. Na hamphatna na zang takpi hiam? Hih pen thupi na zang hiam? Topa tawh kithuahthuah lecin khatvei nupa khat kiho hi. A pasal in ah, tua Jesu tawh kithuah ding na cih det kei pen bangteng ngah na hia? Amah na na kithuahpih mana bangteng pia hia? Ci hi ci. A lawmnu in ah, u aw, amah tawh ka kithuah ciangin aman kei hong pia kei in ah, keima kiang pan aman la zaw hi ci. Tua hanga kithuah nuam lo kai ve, ci hi ci. Bangtenga tun i neihsa hong laksak teng a cih leh a lawmnu'n gen hi ci. U aw, i Topa tawh ka kithuah ciangin ka paihkhiat theih loh, ka ngeina hoih lo teng aman lakhia hi ci. Ka nusiat zawh loh ka ci le ka sa deihna teng zong hong lakkhiatsak a, ka hanciamna tawh ka zawhzawh loh lungsim hoih lote zong hong lakkhiatsak hi. Amah tawh ka kithuah manin, aman kei kiang panin amah tawh a kisai lo teng lakhia a, ama danin kei hong bawl ahih manin, ama kiang ka lak theih ding sangin ka met zaw hi, ci. Ute naute, Topa tawh kithuah ni. Amah tawh kikhawl in, na tung le na khang a dingin a kul lo khempeuh aman hong lakkhiatsak ding hi. Leitungah a minthang mahmah papuh sia khat om a, tuapa pen lim milim a suai thei, singte, suangte, milim lianah a suai a siam mahmah khat om hi. Tuapa bang tawh minthang hiam cih leh, kumpi David i lim, aman suangpi khat, David lim khat suanga bang ai ta pongphaw hi. Minthang lua mahmah, hoih lua mahmah. Ahih manin ah a suaih dan kidong hi. Nang kumpi David i lim pen koi banga suai thei mawk na hiam a cih leh, aman baihno taka dawng hi. Ken David lim ka suaih teh, a David lim ken suai kei zaw ing in ah, hih suang tungah David lim ahi lo teng a lakhia hi zaw ing ci. Aman a et tak ciangah tua suangtum pen sungah David mulian aman. David mulian ahih ciangah a David lo khempeuh aman eukhia ziau hi ing ci. A suai hi keng ci. A David lo ding teng a eukhia hi zaw ing ci hi. Ute naute, eite khempeuh Jesu a bang dinga a sisan tawh hong leite i hi hi. A tapa bangin gam a luah thei dingin Tapa neih Kha Siangtho eite hong kiguan hi. Pasian bang lian dingin Topa'n eite hong pungtuanna ah ei sungah ama lim om khin ahih manin, amah tawh kikhawlkhawl lecin ama lim ahi lo khempeuh hong lakkhiatsak ding hi. Halleluiah. Tua hi leh ama lim bek nang na nuntakna sungah cian ding hi. Tua tak ciangin a kisam lo na ngaihsutnate lakhia dinga, ama ngaihsutna na sungah dim ding ahih manin na ngaihsutna khempeuh Pasian ngaihsutna hong suakta ding hi. Na kampau khempeuh ama kampau suakta ding hi. Na gen khempeuh ama gen hong suakta ding hi. Khut bengin Topa pahtawina pia ziahziah ni. Tua ahih manin Pasian tawh kikholh kul hi. Pasian tawh kikholh kul hi. Na kikholh ciang bekin aman na tungah kul lote la ding hi. Sik khat lim le mel nei lo, sik khat lim le mel a neih theih nadingin ah lim le mel a suahsak thei siksekpa kiangah ap kul hi. Siksekpa in ah mei sungah khul ding a, mei sik sungah hong lut ciangin tua sik pen limtaka nemtakin ah cingciang duai bangin a kikhep theih nadingin sik sungah mei a lut kul hi. Mei sik sungah lut nadingin a mei sungah sik zong a va lut kul ding ahih manin tua pen siksekpa in vaihawm hi. Ute naute, na sunga Pasian hihnate a kilatkhiat nading pen ci le sate bei-a Kha Siangtho tawh kidimna hihna na sung pan a luatkhiat nading pen aman a lakkhiat kul hi. Tua dingin hun na lakkhop uh kul hi. Halleluiah. Pasian tawh hun lakkhop le lakkhop lo i kilamdanna bang tawh kibang ding hiam? David lim ahi lo teng sukkhiat le sukkhiat loh tawh kibang ding. Tua limsuaipa in ah David lim ahi lo teng a sukkhiat masiah tua suang pen suang tum hi lel hi. Amah bekin David lim mu ding a, ahi zongin leitung mite in mu lo ding. Pasian in nang hong et ciang bel ama lim na sungah mu ding hi ta leh na veng na pamte in mu lo ding. A muh theih nadingun Pasian lim ahi lo teng lakkhiat nadingin amah hun na piak kul ding hi. Pawlpi in Pasian tawh i kithuah kul hi. Topan hong hopih ciat ta hen. Halleluiah. Bang dingin a hampha dingah eite hong kiteel hiam? A kilakkhiat nangin hong teel hi. A kilakkhiat nading, Pasian bangzah hoih, a hoihna leitung in eite tungtawna a theih nading, Pasian bangzah pil, Pasian pilna leitung in a theih nadingin, Pasian i cih theihna leitung in a muh nadingin eite a kilakkhiat nangte i hi. Tua dinga teelna i ngai. Na hamphat lam ngaihsunsun in. Halleluiah. Halleluiah. Hong zui sin vua, mi hampha mahmah pa ka hi hi. Aituam angvanna ka ngah den hi. Ka hihna khempeuh ka mavang hi. I vekpi in khat, nih, thum. Mi hampha mahmah pa ka hi hi. Aituam angvanna ka ngah den hi. Ka hihna khempeuh ka mavang den hi. Khatvei lai. Mi hampha mahmah pa ka hi hi. Aituam angvanna ka ngah den hi. Ka hihna khempeuh ah ka mavang hi. Khatvei lai. Khutbeng le otna tawh tua thuphate kipsak ziazia ni, praising. Mimal khat sim, Topan hopih ciat ta hen. Pasian kilakkhiat nadingah hong kiteel hi. Bangzah in hampha hiam? Kilakkhiatna cih pen leitung kammal khat kawm leng a cawnia dingah hong kiteel hi. Tu laitaka gim vet lo, tawl vet lo a, sum ngah theihna a tam penpen in ah cawnia hi. Company lianpite in ah amau i bawl, amau i product khat pen leitung bup ah zikot a luatsak ding tak ciangin leitung bup ah a tangko khiat kul hi. Ko hih nei hi ung, ko a pen hih zah hoih hi, ka quality uh hih zah hoih hi ci-a a lahkhiat theih nadingun ah tangkona cawnia kul a, tua a cawnia nadingin ah a cawnia ding minu mipa pen mi mawkmawkte kingah lo. Mi mawkmawk khat in ah ken a mawkna nong cawnia sak ning, no, ci pah lian uh hi. Second 7 sung sum teng tul valval pia in ah cawnia sak uh a, tua a cawnia dingte pen mi thupi, a khangto ding, a ci thei ding teng. Thu khat in gen ni ci leng mi khempeuh lungtang sungah mun a ngah khinsate bek kicawnia sak hi. Kong gen ngei zel mah bangin leitung bup ah Ei kigam in ah, Kawlgam in ah, Myanmar အားကစား ကမ္ဘာကို လွှမ်းရမယ် ci a tangko ko hi a. I tangko a sawt loin, ya, i sanggampa, Kachin i sanggampa kuaita, sanggampa Aung La in ah leitung bup ah heavyweight ah champion hong ngah hi. Tua lai-a i gam i letsong piak pen ka telkhialh kei le teng za ci maw kai. Tua pen amau lawmtamte niangtui man dingah a kipiak ziau sangah tawmzaw hi. Tua bel piahtana lo ci ni, ei vai zong hi lo. Ahi zong tua hong man khit lian takteh sanggampa Aung La pen leitung bup ah hong kithei mawk ahih cianga asi kicawnia sak. Tua asi cawnia pen a pau a zong pau lo. A cih bekbek pen tan tampi tak ngah mawk hi. A pau tangah lai atsak, ဒါနဲ့မှ အဆင်ပြေတယ် i lai. Bang hang? Midang khat pen a pau tawh thuah ta leh zong lawmte in ah 70000 zong pia lo ding ve. Bang hangah amah tua kipia? Tua mah bangin Pasian in ama hihna teng a cawnia dinga leitungah mi tampi tak om hi ta leh tuate teel loin Topan nang hong teel ahi ve. Halleluiah! Halleluiah! Pasian i hih theihna a cawnia ding, Pasian i thumanna a cawnia ding, Topa Pasian i cihtaknate a cawnia ding, a sianthona a vangliatnate a cawnia dinga nang le kei hong kiteel hi. Khut bengin Topa pahtawina pia ziahziah ni. Halleluiah, praise it. Mimal khat sim Topan hopih ciat ta hen. Amen. Amen. I vekin a sim ziahziah ni, khat, nih, thum. Ahi zongin note pen Pasian in a hong teelkhiat minam, kumpi siampi pawl, a siangtho minam, Pasian mite na hi uh a, khuamial sung pan a lamdang mahmah ama khuavak sungah a hong samkhia pa nasepna a lamdangte a genkhia dingin Pasian in a hong teel mite na hi uh hi. Ama nasepna lamdangte a genkhia dingin Kawl lai sungah piahtah, phawpiah ci, a lak dinga hong kiteelte hi. Nang bangzah a hampha, nang bangzah a hampha. Hih zah a hamphatna mi khempeuh in a ngah zawh loh ding, mi khempeuh in a neih zawh loh ding, mi khempeuh in a hih theih loh ding, a lampi om vet loh khat nang tung kisuan mawk in ah, hih sanga hamphat zawkna om lopi. Mi hampha pa ka hi. Aituam angvanna ka ngah hi. Ka hihna khempeuh ka mavang hi. Halleluiah. Halleluiah. Zingsang tho in la nitakin gen in. Pasian mi zat mahmah Kennedy a gen pen nisim amah paupau hi ci. I am rich, I am healed, ci den hi ci. Kei ka cidam, kei hau, kei ka mavang, kei ka daupai, kei ka minthang, kei ka khangto, ci den hi ci. Tua le khatvei interview kibawl in ah, media te in ah, Pastor aw, nang a kua tawh kihoho na hia? A cih leh, gentleman khat tawh ka kiho ci. Mi thupi mahmah khat tawh kiho ing ci. A kua hia a cih leh, hih pa e ci. Halleluiah. Na kiangate hopih, a kua hia ci inla nang zong hih pa e ci na kici vo. Topa'n hopih ciat ta hen. Na hihna nang na gen lo in ah, na vengte'n gensak ding hia? Na vengte aw na ngaih leh bang ci ding? Mi kamsia nu, mi tuantual, mi hamsia, dakdungte, ci lel dih uh ai. Kei mi hampha pa ka hi. Aituam angvanna ngah den pa ka hi. Ka hihna khempeuh ka mavang hi. Halleluiah. Halleluiah. Pasian i hihna a lak dingah nang hong kitel. Tua hi teh, nang le kei pen vantung mite nangawn i ngaklah mahmah na hi ve. Hih thu kiphawk ding. Halleluiah. Na hamphat lam phawk ding hi teh. Nang idea a sia hi lo. Ahi zong nang a sang a hoihzaw idea a lakkhia dingah hong kiteel na hih cianga, tua na lahkhiat dinga hong teelna ah na lahkhiat ding a kigel idea na ngah ding thupi ahi ve. I sanggampa hong la in ah, dena RC a cawn nia la in ah, a RC tawi lo ding in ah, sungtholh 100 tawi mawk leh lem lo ahi. Hih hi ei na cawn nia ding a kici pen ama khut sung hong tun kul. Tua mah bangin ah ei pen Pasian hih theihnate a cawn nia ding. Halleluiah. Zatep a cawn nia ding a kisawl lo. Tuibuk muam, kuanza, khaini, kuanpawng, zuhuan, zazuak, nipi ni a saihong den a kikhawm lo liang a saizuak cihte cawn nia ding a kitel lo. Pasian bangzah thupi, Pasian bangzah hoih, tuate a cawn nia ding. Halleluiah. Halleluiah. Kuamah mah in hong muh loh hang na inn sungah Lai Siangtho mantaka nisim na na sim a, na vaikuan mah Lai Siangtho sim, na vaikuan mah i pa tawh hun zangkhawm, inn na ciah cianga lungdam na koh ngeungeute cawn nia nam khat ahih manin kha gam sungah nang limtakah hong ki-en cik ahi ve. Hong ki-en cik ahi. Roma lian 8 neu 19 ah, hih leitung in Pasian tate piankhiat ding la ngaklah in lawp mahmah uh hi. Leitung bup in nang na piankhiat ding hong ngaklah, na cawn nia ding teng amau ngaklah. Efesa lian 3 neu 9, 10, 11na ah, Pasian pilnate Topa in pawlpi tungtawn bekin kha gam sunga omte kiang hilh hi ci ahih manin, vantung mite hi taleh, dawinu dawipate hi taleh, Pasian i pilna Topa in thu-um mite tungtawn beka lakta hi tak ciang, kha gam sunga omte nangawn in nang bek mah hong seihuan sa uh ahi. Ei pen mawk maimai lo. Thuhilhkikna 33na ah Moses le Pasian a ki-ho laitakin Paran mual tawnin Topa hong paisuk a, Pasian tawh mi siangthote tul sawm tul za tampi tak tuak hi ci. Moses le Pasian a ki-ho laitaka Pasian bekin Moses aw a za hi lo. A paisa mi siangtho tul sawm tul zate in Moses en cika a thugente a ngaingai uh ahi. Bangzah eite lamdang. Tun ken no mi 500 kim tengah kong gen hang, a taktak pen tun kei ka awt pen na muh loh na kianga a paisa, tua kong gen khempeuh za a za a na telkhinsa mi siangthote a ngai tamzaw lai. Halleluiah. A ngai tamzaw lai. I nisim nuntakna sungah i tutdan, i dindan khawng i kiangate bek a dei a nungta hi zenzen lo. A sisa mi siangthote nangawn ei hong etteh lai hi mawk ahi ve. Halleluiah. Vantung mite nangawn ei hong etteh lai ahih tak cianga i lupdan nangawn amau a sinsin uh hi mawk in ah, thu-um mite khat zatep loh ciang mai, zu dawn loh ciang mai khawng tapidaw nuntakna hi lo. Nang guak, na zum sunga na thulung ngaih khempeuh, na phone et khempeuhte nangawn amau a entel uh ahi. Tua zah a nang pen Pasian hoihna a lakkhia dingah hong kitel ahi ve. Khut beng Topa pa tawh pia siahsiah ni. Mimal khat sim Topa in hopih ciat ta hen. Tua ahih manin mi bek mai-ah nang cawn nia neih loh lam kiphawk in. Singkung lopa khempeuh le piansak khempeuhte mai-ah zong cawn nia neih lam kiphawk in. Tua ahih manin mi siangthote in singkung khawng mawk phuk lo ding. Vasa khawng mawk kap lo ding. Wow. Na kiangate hopih o. Hong phawk lo sing ci o. Ei hong ngaklah tam lua. Bang hang? Pasian i cawn nia minta minta mi nu na hih cianga. Hih thu limtakin ah lungngai in. Nambat lina ah Pasian maipha ngah dinga hong telte hi ngiat hiam? Maipha i cih pen hong tamtam veipi dang gen khin ka hih ciang mi siangthote in ah a lotin ngah liang ta dingin kong um hi. Kei up cih tak a um ka hih ciang ka ngatna khempeuh a maipha ngah ka hi ve. Halleluiah. Halleluiah. Maipha ngah. Tanlung pai leng zong maipha ngah. Mi na ngah ngei lo. Khatvei ah multi cih khawngte min ngah ngei lo. Kei khat vei a pai multi ngah ziau. Tuna sawt lo a zong pai ding, ngah ziau ding. Bang, maipha hi ve te nang pen. Na kianga te uh pio, Pasian maipha de nang nai, nai mawk nai ve na kici vo. Hallelujah, praise. I vekpi in ah simkhawm ni, khat, nih, thum. Pasian in ama hehna a thuak dingin eite hong teel hi lo a, i Topa Jesu Khrist hangin hotkhiatna a ngah ding a hong teel ahi hi. Topa kammal in nang hong hopih ta hen. Hong phuanpiah ta hen. Hong laktel ta hen. Halleluiah. Maipha ngahpa ka hi, thum vei, khat, nih, thum. Maipha ngahpa ka hi hi. Ka maipha ngah hun tung ta hi. Maipha sungah ka kalsuan hi, khat vei lai. Maipha ngahpa ka hi hi. Ka maipha ngah hun tung ta hi. Maipha sungah ka kalsuan hi, khut bengin a Topa hoihna pulak ziahziah ni. Mimal khat sim, Topa in hopih ciat ta hen. Halleluiah. Pasian hehna, Pasian muhdahna, Pasian i telkhialhna, Pasian i lungsim mitkha tawh etcikna a thuak dingah eite hong kisam hi lo. Jesu hanga gupna a ngah ding. Jesu hanga maipha a ngah ding. Jesu hanga aituam angvanna a ngah dingah hong kiteelte hi hang. Nisimin i thu phawk ding hi teh. Nisimin ah hih thu phawk ding hi teh. Kei pen Pasian hehna a thuak dingah hong kiteel lo hi cih limtak phawk hi. Topa na telkhialh nadingin khuamial in ah na mang sungah, na ngaihsutna sungah thu gen ding hi. Pasian tawh na kikholhna hong tawm naknak leh Pasian na telkhialh nang agenda hong tung den ding hi. Tua ciang bekin i kammalte lungngai ding hi teh. Kei pen Pasian hehna a ngah ding hi lo. Kei tungah Pasian heh ngei nawn lo. Halleluiah. Kei tungah Pasian heh ngei nawn lo. Kei hong muh simin Pasian nui hi ci ding hi teh. Mimal khat sim, Topa in hopih ciat ta hen. Gahkhiat nang thusim. Na hamphatna hong kilatkhiat nang thusim. Thu tom hong gen lai ning. Na gahkhiat nading, a gah tawntung ding le thungetna a ngah dingin note kong teel hi ci ahih manin, na gah tawntung theih nang, ahih kei leh a hampha dinga eite hong kikoih ahih manin, na hamphatna a kilat nading thusim tomno khat hong kuppih pak ning. Tuni-a i kigen thute pen tha kipiakna hi lo. Na kalsuan nading, na siksan ding, na tawhhonna tawhtangte hi. Mimal khat sim, Topa in hopih ciat ta hen. Halleluiah. I vekpi in khat, nih, thum. Kei pen lenggui ka hi a, note pen a hiang na hi uh hi. Note in kei tawh loin bangmah hih thei lo na hih manun kei tawh a kizom lote in gah tampi, kei tawh kizomte in ah gah tampi bangci na gah ding uh hi. Topa in hopih ciat ta hen. Tua hi leh na gah theih nang thusim, na hamphatnate a kilatkhiat nang thusim khat pen i zungpi tawh kizom ding hi teh. Bang tawh kizom ding? Bang tawh kizom ding? Na zungpi taktak tawh na kizop kul hi. Hih pen mi siangthote in mangngilh lo ding hi a. Thu na nget loh manin Pasian in nang hong sat lo ding hi. Amah sum lo dinga nang sum ding hi teh. Amah nang sat lo ding hi. Ahi zongin ah na kizop kei leh ama sunga om hihnate nang tungah gah lo ding hi. Tua ahih manin ah na gahkhiat theih nading thusim pen, kei pen a zung ka hi hi, kei pen a kung ka hi hi, note a hiang na hi uh hi. Kei tawh nong kizop uh leh gah tampi na gah ding uh hi. Topa in mimal khat sim hong hopih ciat ta hen. Halleluiah. Hih tengah ute naute, singkung khat pen ama gah huna gah a, ama pak huna pak a, ama i palh huna a palh nading pen aman a hanciam om vet lo. Nang zong na gah huna na gah nang, na palh huna na palh nang, na hanciam ding kul vet lo. Ahi zongin na hih nang khat om hi, tua pen a zungpi tawh na kizop kul hi. Singkung a gah hun a a gah nang pen aman hanciam lo. Tui kiang a kisuan a, nitang pen a hun ahi ding banga nitang a ngah ding thupi hi. Nitang hoihtaka ngah a, tui kiang a om lel nak leh tua singkung in nisa phawk lo, guahzu phawk loin a hun hunin gah hi. Lai Siangtho in Jeremiah 17 neu 7 le 8 na gen hi. Eite zong Jesu hanga a gah tawntung dingte hi a, a khang tawntung dingte hi a, a kah toto dingte hi a, a mei lo ding a lu dingte hi a. Halleluiah. Tuate hong kilatkhiat nadingin na kalsiksan ding khat bang amah tawh kizom in. Tua hi lel hi. Amah tawh kizom in. Singkung khat tungah a hiang tampi tak hong omin, hiang thum bang om ci ni ei. Hiang thum sungah hiang nih bek gah in hiang khat gah lo. Tua pen a zung pana an a piak cianga a kibang teka pia ahih takteh tua a gah theih loh hiang pen tungah a pai, za a 30 ci ni ei. Tua 30 pen a hiang a gah lo hiang tungah pai nawn kei henla, a gah theihte tungah pai leh a gah theih hiangte a an nek tamzaw ahih manin a thau khauh zaw, a tui dawn tamzaw ahih manin a no suak zaw, gah zong limci zaw suak ding ahih manin a gah theih loh hiang sattan kul hi. Tua a gah theih loh hiang nangawn pen a singkung in amah le aman kisat lo in ah singkung neipa in ah sattan hi. Na nuntakna sungah gah theih loh ding tampi tak om hi. Tuate pen en ei mahmah in ah vaihawm hi takteh ning thum kan khom lo hi. Tuna itna tawh kong gen hi. Hih tenga hih lama a kausan khat pen tan nading ahi zongin, sihkhiat nading ahi zongin, hun na bei sangin, tua tawh na hun bei zah hih a dangte tui buak lecin, hih tenga a keu ding singkung pen hong hing kik zaw ding hi. Nuntakna sungah a gah thei lo ci le sa tawh na hun zat khempeuh a gah thei ding, sak thei ding nate tawh na hun zang zaw lecin, na nuntakna sungah na hoih tampi piang zaw ding hi. Tua ahih manin a heuh ding nangawn zong huan neipa Topa hi. John a lian 15 neu 1na ah, kei pen, ka Pa pen lenggah huan neipa hi a ci pah hi. Kei pen lenggui ka hi, note a hiang nei uh hi ci ta hi. Tua ahih manin ah i pumpi tungah gah loh theih a om leh zong a heuh ding pen i Pa ahih manin ah ama heuh nadingin nang ama singkung na suah kul hi. Amah tawh hun la khawm in. Amah tawh hun la khawm un. Pasian tawh hun na lak khop kei leh gah thei lo ding Lai Siangtho in ci. Na lak khop nak uh leh gah ding hi mawk hi. Halleluiah. Lungduai zawhna nangawn Pasian hong sik loin kingah kinei zo lo hi. Mi khat it zawh nading nangawn Topa in hong sik kul hi. Paikhiatna a lian 2 panin i sim tak ciangin ah, Pasian in Moses kiangah hih bangin gen hi. Hih pan na pusuah uh ciangin ah, keimah in note maipha kong pia ding a, Egypt mite in ah a neihsa khempeuh hong pia nuam ding uh hi. Mi khat in nang hong huhnopna nangawn zong Pasian in maipha hong piak loin ngah zo lo ding hi hang. Mi khat in nang hong telsiam nading nangawn zong Pasian in amah a lawl loin piang ngei lo ding hi. Tua ahih manin ah mi khat kikhel nang pen Pasian tawh i man kul a, Topa in amah khelin nang adingin thupha suaksak ding hi. Khut bengin Topa pahtawina pia ziahziah ni. Mi siangthote in ah, Israel mite in ah Pasian mai zong loin Egypt-te mai zong lo hi. Kum 400 le kum 30 sung Egypt mai zongzong uh a, zawnpi in zawng khin ta uh hi. Daipi in dai khin ta uh hi. Topa in thu a hilh ni a kipanin Topa tawh hun hong zang khawm uh a, Pasian tawh hun hong zat khawm uh a, hong kikhawl khop uh ciang Pasian in Pharaoh lungtang khel hi. Tuni mi siangthote in phawk ding hi. Mi khat in ah nang hong telkhialh leh zong amah tung bekbek ah na ngaihsutna ngak ken. Amah a hoih pena a lak thei Pasian tawh hun zang zaw in. A mi le a mi i kituah cianga mi hi lopi, eite hong mudah pen mi hi lopi. Tua ahih manin ah i gal ding i do kei leh gal lote kido kha hi. David in Goliath do ding kim lai, a upipa in ah David hong ko gawp mawk hi. David pen khapil mahmah ahih manin ah a u in a ko gawp hangin a u nusia lel a, a u tawh buai loin Goliath mah hong mitsuan. Tuni na thupha ngah nang Pasian ahi hi. Mite nang hong it zawh nading zong Pasian mah om hi. Mite nang hong piak nop nading zong Pasian mah om hi. Mite nang hong huai zawh nading zong Pasian mah om hi. Mite picinna le picin lohna tung kinga ngei lo ding hi teh. Halleluiah. Note maipha kong pia ding a, Egypt mite in a neih loh nangawn uh hong pia nuam ding uh hi. Tuni i zungpi tawh kizom ding hi. Na zungpi tawh kizom. Tapa taimangpa hong ciah ciangin pan pawipi khat bawlsak a, tua a pawi sungah bang go cih sangin a thulu thupi hi. A pawi thulu pen a sisa ka ta hong ciah kik. A tapa in tua thulu tel zo lo hi. Pa aw, a sisa na cih maw, ka sih takin hong tung ding ka hia a cih leh, na pusuah ni a kipanin tuni ciang dong bangzah vei hong hopih na? Bangtan vei na aw zak a, bangtan vei lai hong khak na? Na pusuah kipan tua kum 10 tampi tak nang thu le nang la kisa nawn lo ahih manin, kong it mahmahna lungtang sung pan na si hi ka ta aw. I pa tawh na kizop kei leh, na zungpi tawh na kizop kei leh, a zungpi i thate pongman a luan hangin nang hong tun tawn lo ding ahih ciang i zungpi tawh kizom ding hi. Halleluiah. Halleluiah. Tua ahih manin Topa Pasian bang gen hiam cih leh, keima min adingin biakna tau na bawl ding a, kei nong biakna mun uh ah keimah hong tuaksuk in ci. Kawl lai sungah ငါ ကြွလာ၍ သင်တို့ကို ငါ ကောင်းကြီးပေးမယ် Hong gen lai ning. Keima min dingin biakna tau na bawl ding a, tua munah kei nong bia ding uh hi. Kei hong kibiakna munah kei hong tuaksuk in thupha kong pia ding hi. Pasian in thupha pen amah a, eite sep ding pen ama min tawh biakna tau bawl ding, amah bia ding, i zungpi tawh kizom hamtang ding. Tua munah aman a thumanna hong lak ding. Halleluiah. A thupina aman hong lak ding. Tel zo ta leng, tel zo ta kei lecin, Lai Siangtho sima biakna tau khat bawl ding. Tua munah Lai Siangtho simna tawh amah bia ding. A phi ngah ta lecin, ngah ta kei lecin, Topa zahtakna le upat piakna tawh zingsang phalvak ma tho ding, amah tawh hun zang masa den ding. Pasian tawh encounter, na kimuhna phualah amah hong tuaksuk dingah vaihawm ding hi. Hih pen Pasian nasep hi, a zungpi tawh kizom in. Na sem lo ding ci lo hi a. Zungpi tawh na kizop nak leh na nasep ding aman hong guat behbeh ding a, sepzawh nang tha hong pia ding a, mavanna nangawn ama kiang pan hong hawm ding hi. Halleluiah. Mimal khat sim Topa'n hopih ciat ta hen. A nihna ah zung thuk kha ding hi teh. Na hamphatna a kilatkhiatna, gahkhiatna hong thusim zung thuk kha ding hi teh. Topa'n hopih ciat ta hen. Amen. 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 Khat, nih, thum. Nisuh kung bangin thuman mi pal a, Lebanon mual tamtak kung, mual tungah a om tamtak kung bangin a khang hi. Wow. Nisuh kung bangin thuman mi pal a. Bang hanga sing pal a gen ciang nisuh gen hiam? Topa Jesu Jerusalem ah hong lut lai-in ah, Jerusalem pen leitungah paak namkim a omna Jerusalem hi. Ahi zongin paak tawh Jesu kidawn lo hi. Topa Jesu a kidawn lai-in nisuh tawh kidawn hi. Bang hangin nisuh kidawn nadinga zang hiam? Hih pen tua hun late in ah nisuh a om man zong hi lo, nisuh bek a neih man uh zong hi lo, amau teeltawm hi lo a, Jesu leitungah hong tuahsuk ma kum 500 val lai pekin ah Jesu a dawn nading uh nisuh hi ding a, a tuan nading pen lapi ta lano hi ding a, tua lano pen daihna min a pua hi ding hi cih Jesu hong paisuk ma pekpek kum 500 lai pekah a kigensa hi. Pasian nasepna le Pasian innkuan sungah vai khempeuh aman a na gelsa dimdem hi a, tuate i tel leh i lungdam a, i thanuam a, i tawldam hi. Topa na hopih ciat ta hi. A cawnia dingte ahih manin ah, i cawnia ding ciang zong amau hong piak pen i cawnia kul ahih manin Topa Pasian hong lahsak nop pen i ngah den ding thupi hi. Ute naute, leitung le pawlpi kibang lo hi. Kipawlna le pawlpi kibang lo hi. Pawlpi a ding khempeuh Jesu in ah tadui matei, song liansaw a na khempeuh koih khol dimdem hi. Tua a omsa teng pawlpi in ah i tel nadinga amah tawh kizom ding hi hang. Tua ciangin aman hong lak ding a, hih ci kalsuan unla, hih ci pai un cihte khempeuh a omsa hi. Tua ciangin na tawldam ding hi. Halleluiah. Khatvei khut bengin Topa pahtawina pia ziahziah dih ni. Mimal khat sim Topa na hopih ciat ta hen. Bang hanga nisuh tawh Jesu kidawn hiam? Nisuh pen a vul thei lo singkung nam khat ahi hi. Amah pen mualdawn ah po a, tui tawh kigamla mahmah napi in, khua khal ta leh nisuh vul lo hi. Gam kang ta leh a kat tum loh buangin gam in zong nisuh vulsak zo lo hi. Vul ngei lo hi. Tui kiangah om kei ta leh zong vul lo hi. Bang hang hiam? Nisuh pen mualdawn ah a po hang, a zung pen mualdawn panin mualtaw dong vut le suak a, a beilon a kang nawn lo uisih dong a zung tuak suakin, tua nisuh in ah a zung tawh tui dawn a, a zung tawh an a nekna pen mual tungah ne loin a kang nawn lo ding tuipi sungah aman an ne hi. Mi siangthote pen thuman mi a cihte, nisuh banga a palh ding thuman mi cih gupna a na thum mite pen bangci nuntak ding hiam? Leitungah i nuntak hang, leitungah a paipai hi hang, leitung tawh kisai an i neknek hang, tua leitungah kinga lo ding hang a, Pasian le a kammal sungah nungta ding hi hang. Halleluiah. Halleluiah. Pasian sungah thuk lut ding hang a, tua mualte kantanin a kang nawn lo tui sungah aman nungta hi. Zu zel, zu lo zel, hoih zel, hoih lo zel, khuahun tungah mah kinga lo hi. Thu-um mite zong zung kha ding hi teh, bangci zung khak ding, kim le pam ah kikhelkhel khuahun tungah zung kha ken. Tu laitakin ah media tampi tak om a, thu kidangsakna tampi tak om hi. A taktak om mah bangin saiwa tampi tak om hi. A taktak bang tawh kibang a, na ngaihsutna a lehlamah hong khel ding saiwa tampi tak om hi. Tua ahih manin ah na kingakna pen Pasian le a kammal hi henla, leitung sang thuk zaw ta hen. Halleluiah. Tua hi naknak leh leitung khuahun in ah nisuh a lawn zawh loh mah bangin na khamuanna hong susia thei lo ding hi. Na gah ding a, na palh ding hi. Topa'n hopih ciat ta hen. Amen. Amen. A nuai na na sim lai leu cin, amaute teek mahmah napi-in no kilhkelh ding uh a ci. Khuahun hang ahih loh lam kici. A nuai-ah khantoh nang a khaktan theite, na gahkhiatna a khaktan theite, na hamphatna a khaktan theite. Tomkhat hong kuppih pak ing, mi siangthote kiangah. Khatna ah Pasian tawh na kigamlat ciang, ci sin vua le. Ia, i vekin simkhawm ni. Bang hang hiam cih leh nang tawh a kigamlate kisia ding uh a, nangma tungah a hong kikhialte na beisak ding hi. Pasian tawh i kigamlat ciang kisia hi ci. Kisiatna i cih pen cik ciang piang hiam cih leh na thanem ciang hi lo. Kisiatna i cih ciang, cik pen cik ciang piang ciang na kamsiat ciang, no, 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 tuate tawh kisai lo. Khantohna le kiamsukna nang tungah kinga lo. I Pa tung bekah kinga. Halleluiah. Halleluiah. Tua ahih manin kisia cih pen cik ciang Pasian tawh na kigamlat ciang. Pasian tawh kigamla i cih koi bang? Ni khat biakinn na pai loh pen Pasian tawh kigamla hi lo. Biakinn na tun loh hanga tua mun lianah Topa na na bia peuh lecin nang Pasian tawh kigamla hi lo. Ni khat antang thungen nong pai man loh pen nang Pasian tawh kigamla hi lo. Bang hang? Na omna munah Pasian tawh kizom veve ding na hih manin kigamlatna hi lo. Na kikhop loh pen kigamlat pahna hi lo. Ahi zong itna tawh kong gen nop thu khat om hi. Kigamla i cih pen siat nading i kahlei tuahsuk kipat dang hi a, kigamla i cih bang hiam cih leh Pasian tawh kizom lo a na ihmut theih ciang, Lai Siangtho na sim loh pen kigamlatna hi pah lo napi in, Lai Siangtho sim lo toto a na ihmut theih ngalhngalh nak leh kidawm pah ding hi teh. A kigamla hi ta hi teh. Thu na ngelh loh pak pen kigamlatna hi nai lo napi in, thu ngen lo a mangman thei ta na hih leh a kidop ding hi ta hi. Kigamla hi ta hi teh. Mi siangthote, hihte pen virus. I hamphatna le i gahna a gu lungnote hi. I kahlei dingte le i tangban dingte a gengen hi hang. Halleluiah. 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 Na kiangate hopih o, lawm hampha luang na kici vo. Topa'n hopih ciat ta hen. Amen. Amen. Hong gen kik ing. Kikhawm ngei lo a na tawldam theih mahmah leh nang Pasian tawh kigamla khin ing cih kitel ding hi teh. Leitungte pau in gen ni ci leng, kikhop loh nuamsa ta na hih leh a kigamla khin hi ta. Tua ciangin kisiatna piang hi ci. Pasian in eite hong siasak ngei lo. Topa nang dan hong pia ngei lo. Bangin i Pa i hum le kepna sungah nang pen khamuang takah a om hi ci, hi cina. Ahi zongin nang le ama kikala connection nang na phiat tak cianga a muanhuai mahmah na kulhte vang hi. Khuahun in, leitung in na galpa in nang susia hi. Pasian in bel nang dan hong pia lo hi. Tunin mi siangthote in limtakin hih thu phawk ding hi hang. Kidawm hi. Topa'n hopih ciat ta hen. Topa'n hopih ciat ta hen. Bang ci ding hi a? Kidawm ding ci sin vua. Bang ci ding hi a? Topa'n hopih ciat ta hen. Amen. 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 Thungen lopi, thungelh loh nuntakna tawh nuamsa toto ta na hih leh a kigamla lua hi ta. Lai Siangtho sim ngei lo a ihmu theithei ta na hih leh mi siangthote kidawm mahmah ta ding. Topa mai zong lopi a na an kam limlim ta mawk ahih leh nakpi tak kidawm ta ding. Tua pen kisiatna kahlei a tuak ta hi cih kiphawk ding hi. I vekin a simkhawm ni, khat, nih, thum. Keimah in ahih leh ka daupai laitakin ka kiling ngei kei ding hi, ka ci kha hi. Ei a nungah bel hih ci. Version dangte ah i kidop ding hun pen i daupai hun hi ci. Na daupai ciang kidawm in. Khangto na kisak ciang kidawm in. Laptohna na ngah ciang kidawm in. Na mavang hi na cih ciangin kidawm in. Bangah kidawm ding na hiam? Thuhilhkikna a lian 5na ah biakinn na pai ciangin na khe kem in ci. Na khe kem in ci. Pasian bia dingah na pai ciang, Amah tawh na kizopna man nai lopi in zong ciah sawm ngei ken. Gentehna in biakinn pai i hih leh zong i biakpiakna conclusion a man dikdek loin zong ciah sawm lo ding hi teh. Kidop kul hi. I san ah na dau a pai ciangin, i dau pai a, i khanto a, i mavang a, i dau pai pian a, i cih theih pian ciangin nidangte sangin i kidop ding hun hi zaw hi. Topa'n hopih ciat ta hen. Amen. Amen. Joseph bangzah kidawm a hiam cih leh, nakpi takin Topa'n maipha pia a, Pasian in limtakin amah lamto in, a minthangin a za hong lian a, kumpipa, Pharaoh kumpipa in bang gen hiam cih leh, Joseph aw, kei pen a min bekin kumpi kong hi ding a, thuneihna khempeuh ahih leh nang zangin, na kam tawh na gen loin kua mahmah kalsuan lo ding hi ci mawk hi. သင်မပြောဘဲ ဘယ်သူမျှ ခြေမကြွရ ci mawk hi. Nang gen loin kua mahmah tang thei lo ding hi ci. Tu na cih loin kitu lo ding, pai na cih loin kipai lo ding. Gambup-i tua zah a thuneihna a piak laitakin Joseph pen a kikem lo kha ding mawk leh bangteng piang ding a, hih zah thuneihna a neih laitak a cih khempeuh a piang ding hi ta, a sep khempeuh kibawl ding, kisem ding hi ta. Tua laitakin Joseph kikem mahmah hi. Potiphar inn ah maipha ngah a, muanpipa hong suak a, innsung buppi tavuan a kipiak ciang kikem mahmah hi. A pi in ah a mawhpih dingin hong zol a, a kikem mahmah kha ding kei leh tua tengah mawh ta ding hi. A pu tungah a khialh loh nadingin, amah za a piapa tungah a khialh loh nadingin, amah hih ciangah a lamtopa tungah a khialh loh nadingin, a pu i zi tungah kikem. Pasian tungah kikem. Potiphar zi ni tengah kuamah om kei ci, aman mi en hi. Joseph in ah Pasian mai-ah khialhna lian bawl kei ning ci. Potiphar zi in mi a et laitakin Joseph in Pasian en hi. Kikem ding hi teh. Khangnote, na phone uh kikem mahmah ding hi. Topa Jesu zetna thuak nadingin mualsang dawnah kah kul a, nai tampi tak hun piak khit takteh khuapi en a, tua khit tak ciangin Satan in zet pan hi. Tuhun tak ciang mualsang kah kul nawn lo, na lupna tungah leitung buppi ki-en thei ta hi. Na kikep mahmah uh kul hi. Na ngaihsutna na kep kul hi. Na kongvangte uh na kep uh kul hi. Halleluiah. Den a i sim Lai Siangtho in ah ka mavai ka daupai laitak ka kikem hi ci. Kikep kul hi. Kumpipa i thuneihna sang pen a neih laitakin Joseph a kikem lo hileh bangteng sem ding a na um vua. Khatna ah mawh lopi a dum sungah kia a, sumlengte kiangah ganhing khat bangah a zuak a sanggam teng hong phawk ta ding hi. A mawh lopi a thong sungah koih Potiphar zi tungah aman tun thuneihna nei ta lel ahih tak ciang a thah nop leh thah khuan a nei ta ahih manin ah a kikem lo kha ding leh tua lungkim lohna teng a sungah hong khol ding a, tua teng hong ngaihsun ding hi. Thong sungah om lai-a tansipa i simmawhna, aman huh napi in ah ama huhkikna a thuk lo pa tungah a lungkim lohna teng ngaihsunsun gelgelna in ah Joseph in a hun zang lo hi. Amah kikem hi. Bangin aman kem hiam cih leh a sawt lo a kial hong tung ding kum 7 hun a dingin kiging khol a, an hoih khempeuh aman khol hi ci. Halleluiah. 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 Bangci kikep ding hiam? Pasian kiang pana a hoihnate khol ding hiam? Na khantoh ciangin Pasian hoihna bekbek khol zaw in. Na lungkim lohna tawh na hun beisak ken. Hua tungah, hua tungah, hua lai-a tuate tawh na lungsim beisak ken. Joseph in ah kum 7 a cih theih sungin ah tua bang tawh hun bei mawk leh kum 7 kial tun kik ciang leitung buppi si ding a, amah zong si ding. Mi siangthote in kikem ding hiam? Na min a than ciang kikem. Na khasum a khan ciang kikem in. Na ma hong van ciang kikem in. Mi Mite pahtakna na ngah ciang kikem mahmah in. Halleluiah. Pasian tawh kigamla leng kisiatna om hi. Na thupomzia a man loh ciangin kisiatna om hi. Hihte Pasian hong piak hi lo hi. Topan nang dan hong pia lo ding hi. Ahi zong na kim na pam in ah nang dan hong pia ding hi. Tua ahih manin thu ngaihsut zia a man ding thupi i vekin simkhawm ni. Sanggamte aw, a tawpna ah ka hong gennop thu in, a hoih le a pahtak thute tawh na lungsim uh na kidimsak un. Tuate in a man a dik, a tang, a siangtho, a deihhuai le a pahtakhuai thute ahi. Bang tawh i lungsim kidimsak ding? Bang tawh i lungsim kidimsak ding? A hoih tawh, a pahtakhuai thute bek tawh na lungsim uh kidimsak un. A cihnopna pen na thupomzia a man ding thupi. Ute naute, mi siangthote, mi khat a khantoh hun ta a, a khang thei lo na muh uh leh Pasian in dan a piak hi lo hi. Amah a khang dinga Topan koih khin a, tua munah Topan seng khin a, tua munah aman Topan suan khin ta leh, ahi ding zah hong khan kei leh bang kisam hiam? A thupomzia man lo hi. I thupomzia a man kei leh i khan ding haksa hi. Nupa khat in ta nga nei a, a tate a it a za a za kibang hi. A tapa thu hilh a, tua ci kenla, tua ci in, zingsang tho pai inla, Lai Siangtho sim inla, thu ngen inla, na dang na sep ma-in Topa tawh hun la masa in, a cih ciangin a tapa upa pen in ah diary at a, ka nu in kei hong simmawh hi, ka nu in ah kei hong haibawl lua hi, ka nu in ah kei hong cinciatsak hi. Diary at hi. A tapa neu pen tua mah bangin thu hilh a, zingsang tho pai inla, Pasian tawh kizom masa in, tua bangin tua ci ken ci-in ah a u a hilh bangin hilh hi. A nau in ah diary at leuleu a, ka nu in kei hong lunghimawh hi. Ka nu in kei hong it lua hi. Ka nu in ka khantoh ding hong deihsak hi, ci-in lai at hi. A zak uh kibang, a ciapteh uh kibang lo hi. Bangin sa hiam? A thupomzia tawh kisai hi. Topa Jesu in ah khaici vawhna thu a gen ciang, lamkal a kia, suang kitawpha a kia, ling lak a kia le lei hoihna kiate a gen a, tua pen thupomzia a gen nuam hi. Khaici pen Pasian kammal hi a, a kiatna leitang pen i lungtang hi. A kiatna mun, mun li om hi. Tua mun lite pen i thupomzia hi. Topan hong hopih ciat ta hen. Lampi tungah kia i cihte pen a kitawm lo, vasa in a top dingte cihna hi a, thu a kigen ciang a thudon ngiat lo om hi. Tuate pen lampi kiangah kiate ahih manin khaici hoih pen a ngah hang amau hamphat lawh ngei lo hi. Thupomzia hih sanah nam li na na gen hi. I thupomzia a man ding thupi hi. Halleluiah. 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 A sia pen in nang hong kiko phial zongin na pomzia a man nak leh Topan nang a dia thupha suaksak ding hi. Hih pen Pasian kamciam ahi hi. I vekin simsuk ni. Tui sung en leng eima maitang i muh bangin i lungsim en leng eima pianzia kilang hi. Na ngaihsut dandanin na nuntakna hawl ding ahih manin ah na thupomzia a man ding thupi. Topan hopih ciat ta hen. Kawl Lai Siangtho khat i vekin simkhawm ni. လက်ဆောင်သည် ခံသောသူ အထင်အတိုင်း ကျောက်မျက်ကဲ့သို့ ဖြစ်၍ ပြုလေရာရာ၌ အောင်တတ်၏။ Letsong pen a sangte ngaihsut dan, pom dan in suang manpha bangin manpha a, a ngatna khempeuh zawhna tawh kidim hi. Letsong khat i manphatna pen a letsong tawh kisai lo, a piate tawh kisai lo, a sangte thupomzia tawh kisai. Tuni nang koici thupom? Khatvei a, khat pawlpi tungah kong gen ngei mah bangin ka mangah uital vom thumte hong peh pen cinat nang hi a, sih nang, man nang hi. Ahi zongin ken cidam nang le thupha san nangin la ka hih manin maiphiat nai lo mahin Muse panin Zoom-ah phone kiset a, teng 10 le teng 7 niangtui man va kithoh kha hi. Hong piak letsong pen sih nang man nangah hong pai hi. Ahi zong tuni ka thupha san ni. Tuni ka san ngei nai loh thu hoih thupha ka san ni ci-in ken la ka hih ciang Topan tua mah a piansak kul hi. Bang hang hiam cih leh a sangte i pomzia thupi hi. Khut bengin Topa pahtawi pia siahsiah ni. Bang mangman na hiam thupi lo hi. Bangci pom na hiam thupi hi. Bang kho un nawk kha na hiam thupi lo hi. Tua kho un nang koici khel na hiam thupi hi. Mimal khat sim Topa nong hopih ciat ta hen. Halleluiah. Halleluiah. Hihte khempeuh virus hong ngetsak thei, hong zawngkhalsak theite zong hong gen ka hi hi. Khentat a i kalsuan ding zia a tawpna ah Lai Siangtho khat simkhawm ni. Khat, nih, thum. Biakinn dingin inn khat a lam dingin Topa in nang hong teel khin ahih manin tu-in kingaihsun in thahat inla sem in, a ci hi. Topa in hopih ciat ta hen. Tu-in ah nang hong kiteel khin ahih manin Solomon pen biakinn lam dingin kiteel khin ta. Tu-in nang pen a hampha dinga hong teel ta. Kei pen Pasian hoihna a lak dinga hong teel ta. Eiteng teelna ngah ta i hih manin i kal ding bang hi ta? Khatna, kingaihsun ding. Nihna, thahat ding. Thumna, gamtang khia ding. Halleluiah. Zak ciang tawh khawl lo ding. Tua kalteng na sep a, na bawl a, na gamtat leh na nuntakna sungah thuhoih thupha tampite in ah nang hong dawntuah ding hi. Na kingaihsut ding dan hong gen ning. A siamzaw, a cingzaw, a pilzaw, a hauzaw, a theizaw tampi Topa nei napi-in kei tektek hong teelse pen hong angvan le hong deihsakna hi ci-in na mu ding a, tua thu in ah nang hong lungdamsak ding hi. Ngaihsutna bangzah thupi. A zenzen in ah kei khawng hong gimsak nop man hi, kei vai tuamtuam hong piak nop man hi, ka hamsiat ding hong deih man hi cih lamin ngaihsun mawk lecin na thahat lo ding e. A pil tampi tak om, a siam tampi tak om, a nei hau tampi tak om taleh Topan kei hong teel sese pen, aw, hong angvan nopna hi ve, hong laptoh nopna hi mawk lo maw? Ka siam loh lam thei napi a, Pa in ah kei ka ngah zawh loh ding hong ngahsak, nuai sai hampha mah sing cih mu lecin lungdam loin na om kei ding a, na lungdamna in nang hong thahatsak ding a, na thahatna in na tampi tak hong semsak ding hi. Halleluiah. Tua ahih manin tunin mi siangthote, mi hampha mahmah na hih lam ngaihsun sun in. Tua in ah Pasian i ngimna na tungah tangtungsak ding hi. I vekpi in dingto in i Pa khatvei hopih pak leng ut hang. Khura ba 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 shakara mama si.